Dani ikivi iaya da kua'ya ne ivi. Te yukan tosna ne kuachi fariseu, xisna ne kuachi ley, xi veñu'u, ndune ne ivi ni kakixi kua'a ñuu ladu Galilea, xisna ñuu kuachi ladu Judea, xisna ñuu Jerusalén. Te fuerte ni chinde Dios. Ni danduva'a Jesús kua'a ne ivi. Dani yukan ni kasagasna itni ne ivi sida xi in camilla, intu'u in ne kuachi ni daña ii cuerpo xi. Te nanduku ne kuachi ma dansa daya'a ne ne kuachi ku'i xi ne ini ve'e, te chindu'u ne ne kuachi ma nuu ya. Doko ko ni ni'i ne nansa kida ne dukan, ña chituga ne ivi ndo. Ña yukan ndoa ni kanana ne dini ve'e, ni nakani ne teja, te ni danuu ne camilla ma, de kuente nde in Jesús ma'i ne ivi ma. Te na ni xini ya ña kua'a gua xi ni ndisa ne kuachi ma mi ya, dandu ni kachi ya xi ne kuachi ku'i ma: Mini ne kuachi tia jan, xika'nu ini sa'a kuachi ni. Dandu ne kuachi ley xi veñu'u, xisna ne kuachi fariseu, ni kesa'a ne nakani ini ne, te kachi ne entre mi ne: ¿Indu chuun kachi gua te yo'o dukan? Ma ndo ini Dios sa'a palabra kachi te, vachi ko inka ana kui, kui ka'nu ini xi sa'a nda, kuisi Dios. Doko Jesús ni kunta ini anima ya ña ndoa nakani gua ini kada in in ne kuachi ma, ña yukan ndoa ni kachi ya xi ne: ¿Indu chuun nakani ini sia dukan? Vichi kachi nsia xii indu milagru nduu ña chika u'i kida nda. ¿A ña kachi uun nda xi ne kuachi ku'i ña xika'nu ini nda sa'a kuachi ne, te o ña kachi nda xi ne ni ndakuin ne te nakaka ne? Pues yu'u ana nduu tna'a ne ivi ñuivi, kua'in kide in ña'a ña kundaa ini nsia ña ikumi ndise derechu kuika'nu ini sa'a kuachi ne ivi ñuivi. Dandu ni kachi ya xi ne kuachi ku'i ma: Vichi kachi xi ni, ndakuin ni, ndani'i ni camilla xi ni, te xu'un ni ve'e ni. Vichi vichi ni ndakuin ne kuachi ku'i ma, inte'e nsida ne ivi yukan, te ni ndani'i ne camilla xi ne, manu'u ne ve'e ne, nde ni'i va'a ne Dios. Dandu ya'a ga ni nduloko nsida ne ivi ma, te ni nde ni'i va'a sna ne mi ya, te yu'i sna ne, kachi ne: Ma kandisa ini nda ña nda ni xini nda vichi.